Tuni tarik 15 November tha hin Phai Pastorate La Pawl memberte Haflong ah kisukkhawm zaw in, tu'hin picnic mang ding ka kisingsa un, tu'hin pastorte in mai ah ka um un, memberte hung kim phat leh pawtdok ding ka hi tau. Picnic chiana ding gari le sukfel ahi ta'n tu. Tangval Thianlensiam. Tu hi Haflong apat ka picnic spot lam uh ka zot lai tak uh hi, tu'hin gari thau va khum a lam ding kisa ka hi petrol pump ah. Pro Pastor pa le tuni smart hoi khop mai. Mitval chu la kilawm ne. Gilkial um thim ta ka pawtdok. Tu ka gari chuangnau hi Pastor pa ahi, ama hi a nung lam ah i khu a chanu nu Zemina um a, au tangval Ginemang um a, lai kichu hi Pastor tawm ngai tak, director kiphal tak mai ahi, hi ka gari hek pau Pu Joseph ahi. A lampi chu chuti tak in a se bek bek pua, tu hi block kidap ing ahi lampi hi. Gari a ding ah chu nop ma mai lampi hi. Zorai lui dung tung vang vang ka hi tau, tu'hin lampi lui phâk ma hi neu khat a buai um thim deu a, gari lian bek bek lo a ding ahin. Picnic ka bawlna ding uh Zorai lui dung ka tung tau tu'in lawi. Kei le hung tung pan pan tau. Tangval Richard. La pawl memberte haw. Tangval tawm ngai tak tak. Nungâk tawm ngai tak tak. Tun, nungâk Martina. Soprano. La sak thiam tak mai. Bawlsual a pat nungâk suan um tak mai. Phai Pastorate ten tu chung a ding ka hire uh hi ama hi. Tu hi an huan ding, me huan ding, bu huan ding, nêk thei ngaitua ding, nungâk tangval haw kisa pan pan ka hi tau. Lungleng tak a kichu hi tangval Richard. Tuni ka sa nêk ding uh sawpthiang buaipite, nungâk tawm ngai tak takte. Âksa. A chawitunu hi a sa ne ding nu hi âksa, voksa ne ngailo. Ama sa ding bep kichawi zing a ta. Tangval Gokam best sak thiam tak. Mangmoi Pringles ma? Pringles ma? Tuni ka sa nêk ding uh hi a tui tuak talua, voksa a thau hoi khop mai. Hi hi âksa. Hi tangval tawm ngai tak, Thiangchang a pat tangval Thianmuansâng, meisêm ah buai lai tak ahi. Hi hi tangval Pauzal, ama hi Phai Pastorate Choir a ding ah tawm ngai tak ah mehuan buhuan lam ah hung kithuapi zing sek tu ahi. Tangval hau lem ngak. Tu tak a bêl khum sa tangval Lamlemsiam. Bangsa hem maw la chaw chu? Âksa kha hem maw? Lothu ât, alu ât, limkila buai, buaina chuam chuam. Saklam kai ahi, voksa huan a ding buaipi tangvalte haw. Voksa huan chu le thiam tuak mawng mawng e. Nungâk Martina, âksa huan ding ah kipan tai. A mui hoi ta ne le. Khawm a sate chu la. A sa la nung lam ah chu um. Alu. Ahileh, i bu nêk ding uh gari sung ah um nalai a. Anchang. Anun. Awa. Âksa chu tui sung thei vang vang a ta chu la. Voksa suang pat ahi kit tai. Hel ding zosia kihel zo. Tu hi a min ngâk ding. Best instructor pau. Tu hi lense kizi lei. Bang gual a sepdok diam vak en hitiu. Picnic a ka chianau a lensepte a mu ma. A tha hung nuam za ka tu hi. One, two, and three. Lalzal pat nungak tawm ngai tak, nungak mawi nei siam. Min bu huan min vang vang ahi tai. Voksa le min vang vang. Tui a tui a tam deu nalai a. Nêk ding bawl kâl ah lawite gari suthiang haw. Martina, tuni picnic hi bang hem la ngaidan, nuam la sa e? Nuam thim bep. La sung eng di. Sung ah. Muan, nang sung ah tun. La sung eng di a Muan. La hisap ah, la hisap ah la sung eng di. Sung ah. La hisapna kha la sung eng di aw. Hai khaw hi. Gamla lai chu. Sung ah. Tuni ka picnic nau ah ka bu huan min masak zawk uh. Bu hi vêl ni ka huan ui. Mi kitam thim ah ka bêl uh neu thim ah. Ka bu pang neisun hi aw, lungsiat um ne. Hi huan ding zosia bu leh me a huan, a kihuan min gual ahi ta. Hun ser mang ding ah um khawm ka hi tau. Sense of happiness ti ding ka nei. Tu lam a lei kipawl ua, taksa lam a lei kipawl ua, a ni. Tu hun hin ka vak gen nop chu poimaw khel lo mai thei ka lungthim ua lei um pua'n a, hinla thil khat ka vak gen nop pen khat chu, God, human, a dawh tak leh nature relationship um pen hi khat ka vak gen nuam a. Lawite ni thachawl tak dan khu gari kizam zing tau. An ne pan ta maw ma? Bang me la me? Voksa. Voksa zawk maw? Khoi âksate kha? Âksa lamte. An nêk pat ahi ta, tu'hin a ban ban in a tiu an nete hi. Kilem khop mai gari nung zang chu. Tuina, sa chu. Bang ti lam lam chu la va pang maw? Thingbul lam a la va pang a. Jem, tuni picnic chu nuam la se e? A nuam e? Me chu tui la se e le? Hat ping gen a. Gu hi, an ka ne zo tau a. Ka an kuang teu. Ka hâl thiang ui tai. A gam leh gua hi sukbuak lo ding. I nung phatak cha he kit ding, sukthiang ding, hâltum ding, hâltum thei thei. A mun suknok lo ding, ti e. Nungâk hi bi, nungâk fel tak, ka bu nêk bangteu chawm khawm. In lam ah puak to kit di maw chu, vok an di. Tu hi nêk ding zosia ka ne zo tau a, ka picnic na mun ua pat a hin pawt vang vang ka hi tau. Tu hi nungâk tangval tawm ngai tak takte haw, bêl nawt nung he ahiu a, ka kihe zaw tak u le. Lim khat ei vak kilang ka tin u, group photo. Zaw phat leh in lam zuan ding ka hi tau. Hai bial la pawl, tuni Jorai lui dung ah picnic ka bawlnau nuam tak in ka zo thei ham ham un. Nêk siamte le a siam thiam khop mai ua, a nêk bawlteu le tui khop mai a, tu hin lawite hung kipandok tau a. Hi bep chu le lo in Pathian thu lam ah le Pathian thu hoi tak takte ngaithâk ahi. Tu hin in lam zuan ding ah la kipandok ahi tau.